Hawidiri un schee, dass du widder do sest zu Ark. Do, wo es jetzt mal widder weitergeht, wo mer letztes Mal anscheinend mal widder gestorben han. Ah ja, do hinten is die letzte Ding. Un lustigerweise hab ich do drüben unsern alten Rucksack gefunden un hab e paar Sachen schon widder gefunden. Un die do han mer jetzt aa widder. Kann ich den? Ah, ich hab kee. Jetzt han mer halt das Doppeltorwart. Den hab ich drin lassen im Ding. So, to be. Probe Implantat Artefakt. So. Du. Verhalten. Okay. Muss nur was ändern. Verhalten. Dein Ziel angreifen. Jetzt brauch ich nur. Das war das, gell? Jawohl. Das macht mer jetzt kurz. Braucht mer irgendein Kristall. Das macht mer mal. Was han mer do unten? Hallo, hallo. Das glaub ich, das is e Knüppel. Jetzt können mer. Schauen mer mal. Was han mer noch was zum Essen? Ah, nein, das is ja offen, aber ach, das tun mer schnell vorn dann. Wenn mer das Zeig widder han. Ich hoff bloß, dass der Raptor jetzt weg is. Das wär mal ganz gut, wenn der jetzt mal abgehaut wär. Ja, do legt's uns her. Ich hoff, dass die Aufnahme net laggt. Das is widder so e Viech. Jetzt schauen mer, ob do irgendwo e Raptor is. Raptor, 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 Raptor. What the fuck, was is denn do vorn? Ach du Kacke. Wo sin die widder hingelaufen? Mei, jetzt bringt mich das nächste Viech um. Das is doch so. Meine Güte. Was is das nächste, ne? Ah. Mein Gott, zur Zeit is es Folgen des Sterbens irgendwie. Das Viech greift mich aa gleich widder an. Mein Gott, ey. Nie han mich die angegriffen. Jetzt sollten se mich auf einmal angreifen, weißt? Die Scheißviecher. Ich denk mir nur so, ja, das greift mich eh net an. Passt, und dann dabei. Aber mich greift das Scheißviech an. Entschuldigung. Gibt's ja net, hey. Was? Do denkst du nix Bös. Hey Gott, hey. Mit meinem Viech. Ja, super. Dann is unser Viech aa noch gekillt worden. Es is der scheiß Piranha immer noch do. Das schaut net grad so lieb aus. Hab ich das Gefühl. Also, wenn mer jetzt sterben, dann is aa schon wurscht. Scheiß Viech. Das nervt so. Echt jetzt. Die scheiß Viecher immer. Der war nochmal. Dann sammelt mer halt widder Sachen. Wahrscheinlich stirb ich jetzt gleich, weil do das Viech is. Wenigstens is das do vorn. So. Unser armer Spucki, jetzt müssen mer unser Neier zähmen. Brauchen mer e bissel Fasern. Was braucht mer da dafür? Das weiß ich gar nimmer. Lass mal kurz da reinschauen. Ah, da braucht mer Feuerstein, für das braucht mer wiederum das. Stroh. Für Stroh müsst mer en Baum, oder? Ah, jetzt hätt mer uns endlich en Ding bauen können. Was braucht mer jetzt nochmal da dafür? Ah, Holz braucht mer da dafür noch, das is das Problem. Ja, die da, die brauch ich, dass ich die Viecher umbringen kann. Okay. So. Hauptsach mir haben e Level aufgestiegen. Das is wichtig. Handwerksgeschick. Schauen mer mal da weiter. Fiomia-Sattel. Swan machen mer uns jetzt mal, sieben Punkte haben mer jetzt noch. Kompass, das braucht mer aa net. Steinpfeil. Mal schauen. Was is das? Ach, das is so. Ah, das haben mer jetzt freigeschaltet. Von dene annere Viecher da. Großes Mittel 6. Ich weiß bis jetzt net, was e Fiomia is. Ja, mal die Kisten da machen. Is ja wurscht. So. Jetzt holen mer uns unser Zeig zurück. Mit dem Drecksviech. Ich bin so froh, wenn mer mal so e Flugviech haben. Da geht's dann aa richtig ab. So. Jetzt wird dann wieder e Raptor daherrennen. Du Drecksding, du. Hoffentlich lebst nie wieder. Gut, da is nix mehr. Okay, schaut gut aus. So, was is das? Ah, okay. So war's natürlich aa gegangen. Ah, ich muss erst so das ausrüsten, gell? Ja, das haben mer jetzt doppelt. Das müssen mer da. Ah, das kann ich jetzt net übertragen, gell? Ja, der muss noch in die Kiste rein. Ah ja, du bist zu schwer. War wieder klar. Ja, gut. Ich kann wieder gar nix mehr jetzt da. Das war jetzt nimmi mehr, okay, oh. Gewicht. Ja, noch zu schwer, das kenne mer abschmeißen. Das aa, das. Da muss nochmal. Das da weg. Schaut ganz gut aus, oder? Oh, du Scheißviech. Du Drecksviech, du schon wieder. Jedes Mal das Scheißviech, da denkst du auf einmal so, ja, das is nix. Und dann kommt auf einmal wieder Raptor daher. Also die Folge, man merkt schon, es gibt nichts. Also die ganze Zeit geht's dahie damit. Das is echt so nervig. Und dann wieder Level 15. Ja klar, Level 15 zum Öffnen erforderlich. Schauen wir, dass wir wieder scheiß Speer machen können. Und die Bolas. Ja, wir haben sicher nochmal irgendwo gestorben, ich weiß es bloß nimmer. Ich weiß bloß nimmer wo. Irgendwas stimmt mit dem Rochen auf alle Fälle nicht. Nein. Komm schon. Achso, hier können wir. Schauen wir mal, was braucht man da dafür gleich nochmal. Hallo? Jetzt zeigt es mal wieder nicht an. Mein Gott. Ei. Das is wieder was Nerviges, ey. Mein Gott. Was? Man kann sich hielegen. Hab ich gar nicht gewusst. Was, hey, ich denk, wissen, was ich dafür brauch. Ich weiß bloß nicht. Ich weiß nicht, wie ich das immer ausschalt. Ach, das vielleicht die Tasten. Mein Gott, hey. Ja, vielleicht Fasern. Das kann noch sein. Dass ich Fasern brauch. Jetzt hat Fasern was. Was ich wollt. Ja, drum läuft er schon. Sobald die anzeigst, haben wir hier. Dort haben wir doch Bolas drin gehabt. Lass mal schauen. Da muss nämlich irgendwo die andere drin sein. Da Piranha is. Lass den du bitte. Für einen Vogel. Ich muss grad schauen, wo da der Rucksack is. Ich hoff, dass der noch da is. Da is er net. Hä? Wo is denn der? Ich weiß schon gar nimmer, wo das war. Da is er, oder? Jawohl. Cool, da is nix drin. Es is das der falsche? Oh, das hab ich schon gemeint. Oh oh. Ah, das gibt's doch net. Die Scheißviecher, das wird diesmal so eine Fuck-Folge, hä? Mir is schon aufgefallen. Jetzt sin mir, glaub ich, auf jeder Seite von dem Anfangspunkt da gespawnt. Und wieder Stor sammeln. Wisst ihr was? Jetzt machen wir's anders. Bring jetzt den Raptor um. Das is mir jetzt wurscht. Kann ich jetzt anschauen, was ich dafür brauch? Ah, natürlich net. Also Arsch is jetzt das Spiel. Also wenn irgendjemand weiß, wie ich das wieder anschalt. Ich hab irgendwie das Gefühl, dass ich das jedes Mal verkack. Ja, eh klar. Und wieder hammer hier. Mein Gott, auf einmal is da so ein Viech. Mein Gott, hey, du möchtest mich so verarschen. Komm schon. Ey, das is so nervig einfach. Jedes Mal das Gleiche mit dem Kack. Die scheiß Raptoren sind einfach zu hart. Mein Gott. Wo gehst denn hie? So. Das Problem is, ich weiß einfach überhaupt net, was ich für das brauch. Was is das? Ah, mit was kann man das leicht ausschalten? Jetzt halt, also, was braucht man jetzt für das, was wir machen wollen? Feuerstein braucht man für das. Also haben wir schon mal das Richtige in die Richtung gebaut. Dann Feuerstein, Holz. Na, da braucht man, wieso? Da braucht man Leder dafür, also kann ich's net machen. Was braucht man net dafür? Da braucht man 80 Leder, hey. Da muss halt, braucht man auch Leder, das haben wir alles net. Mann, hey, das is so nervig einfach. So. Wo is denn der Dodo? Was jetzt hier hinten? Tut mir leid. Tut mir leid. Wer braucht man das jetzt? Er kann schon ganz schön weit springen, gell? Eins, zwei, drei. Eins, eins. Was nu? Die annere Sache, die schmeiß i dann alle weg, weil es einfach nix bringt. So. Keule. Das wollt i net. Möcht einer. Inventar. Bolas. Daher. Jetzt wieder kommt das scheiß Ding. Den holen wir uns jetzt halt. War das sowas von klar. Und wenn ihn zähmt, ist mir echt scheißegal. Lieber hab i ihn nur gezähmt, als wie dass er mich die ganze Zeit umbringt. Aber dann nimm i ihn halt auch überall mit hin. Ein anderes Viech haben's umgebracht. Wo is er? Das is schon mal das. Etwas. Ja, das war das, gell. Ach, G is das, was i net drucken darf. Das lass i jetzt halt einfach da. Da han nämlich meine zwei Ding. So. Wo is er jetzt halt? Hallo? Ah, jetzt bin i wieder zu schwer. So, bin jetzt dabei. Die können wir droppen. Die. Die. Das können wir anziehen. Ach, das sind ja die Sachen. Nein. Das wiegt halt alles nix eigentlich. Ah, okay. Was hab ich denn jetzt aufgenommen, das was so viel wiegt? Schauen wir mal. Was wiegt da jetzt bitte so viel? Da hinten is er. Gewicht. Machen wir jetzt einfach mal so. Braucht man sowieso net. So, jetzt is das, was am meisten wiegt. So, der soll jetzt mal hergehen. Wo is er? Ja, nix Wichtiges drin jetzt mehr, gell? Das is mir jetzt sowas von scheißegal. Jetzt geh her, du Scheißviech. Ah, jetzt hab ich auch keine. geh her. Du Scheißviech, du. Du frisst jetzt doch Beeren, oder was? Hä, was is denn do? Do is jetzt schun widder ener, oder was? Gehn mer mol den mitnemme. Ich weiß net, ob er jetzt doch des frisst. Ja, doch gfresse. So, ich schau mer des jetzt noch an. Die Folg hat jetzt eh ewig lang gedauert. Ich schau, dass mer den noch gezähmt kriegen und also lasst e Abo do, wenn's eich gfallen hat. Und bis üwwermorgen bei Ark oder bei was anderem. Habidere.